Inyoranga Nilan Hub igoba tumurulio ulipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitali ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Chitariki nemerongevere nebere umutinyu mutangani bw'umwaka gwekiri wibere nemerongevere netano namange abereka wateka ime na isiko yorogongo rwagusi ase abasaki beto bamangana maya babikire chikambi chinsema elio gotaretera magana yu ase enchera yobwekerano amarietane Njuli Kerubo ikaransa wekomwerio Obotuko bw'emerongevere na ibere rituko rya Jumatano rituko abasubati babere korwa SMS y'ekionga bagochigo kwariganire na kukomanyangana arariari ainekiwe anene mono imena isiko yagusi anene mono ase chifamire inye korwa asensemeri ya marani rituko rya rero cyanyora obwene bwabo magega yekigambiro gya kisi ko segokumeria abantu abasacha batatu abo banyarite gotongia abasubati bane korwa ase chifamire ekyo inye ekionga chinsa ibirasenchira yobwikirano inchenka nyaboga magaye kamera etorenere Lucas nabo igokora sensemeri imanyerio etorenere Wilson Makoro chikweneka chibichana marengo kirachira senchira yobwikirano Kevin Ongeri kama nto ikomoiro imanyengana ari ainekiwe Ekionga chinsa ibere ritwe rya Jumatano togo gechaka korwa ase county ya Nyamira awasa abarimu abanene beche skuru che secondary anene mono chiria che serikali che skuru emeyamo merongo kyandane yamo bakore baumerana na gokara egeikaro ase skuru ya baisike ya kebabe egotoka ebunge ya North Mugirango ase county eyu korende mwancho murigengo manyinga abawaziri gosaba ofisa bechsemi anene mono korwa ase wizara yechsemi korwa ase county ya Nyamira mbaba bagwikirana ase geikare Nonya naboni go bachamo nago kwanera muna amatemu yo mwako eta second Nyamira aboroki go babeta bagokora ase babeka emeroberio elio kwene kebuna chiskuru chiri cha Nyamira chabere chigo koria buya omoriko ito Fatgad Gisemba nabaga wikirana semeyo nakotobekera roboterio asenchira yo wikirana Omo director wechsemi imeye county ya Nyamira Joshua Kaga nigo atebire barachie korwa amaigerio gochiase abarimu bechisukuru che secondary kubwatekana na masomo ye grade ya 10 ayo arachie gochaka bene gochakira umwaka umoja. This year we expect to do a lot of preparations for CBC grade 10 and I believe already we have started to sensitize your both because we shall do a lot also to sensitize you on what is expected because the CBC curriculum is slightly different from what we are actually teaching in the current curriculum and the grade 10 you have heard that we shall have different institutions offering the different pathways so that way we shall be able to have a lot of changes in Okwana chingaki chege ikaro kyabarimu abanene bonzi bechisukuru che secondary imeye county ya Nyamira ase chisukuru emya eyemo na merongo kyanda na eyemo che serikali nigo ige ikaro ekyo yakorekana ase sukuru ya Banyaruka ya Kibabe egotoka ewadi ya Itibo ebunge ya North Mugirango boigo omo director korwase kyombe ye kubarika abarimu kya TSC imeye county ya Nyamira Eric
magak kwanera igoro y'umuroberio wo kubakinia ebirogo abarimu oyo ogenderete imeye county ya Nyamira. TPAD is important because it's an appraisal process that we also use for our promotions. TSC interviews will be starting secondary schools next week for the next 10 days. To upgrade 46,000 teachers in JSS, and we have also been able to recruit another 20,000 interns. The issue we have dealt with is promotion of teachers. The last 10 days we have been working very hard in promoting primary school teachers. And the coming week we shall come to you in the secondary school sector. Kubatikana na machibu ya matemwa manene a KCSE y'umwaka oita nigo county ya Nyamira ya mentete emin yekoreng'aniwa n'umwaka bw'ekirububere na 2023 ase umwaka oyo bw'ekirububere na 2024 nigo barikia emin ya isano nemo n'ekinukuta ibere inye enoti maiga ya matokeo ayo amaya nigo umudirector oyo bw'ekisemi Joshua aira chinga kyecho ase okuboria ababunge bonzi kurwazi chibunge inye ime ye county ya Nyamira komenta chibesa chechipasari echo anene chigosira abana ase okubakanira school fees. See how whether they can be able to increase the amount of bursaries they are giving to the schools or to the learners such that we can be able to lower the burden that goes to the parents. Otherwise, schools have a lot of debt and because the parents are not. Hingo reporter ya Getembe kurwase wadi eyeiga ya Itibo eyo egotoka ime ye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jeffat Gad Hisemba Mbuya mono sana umori kwetu